Bon bini na nos konferensha di prensa awe, djaweps djashete di novèmber di binti 22. Tópiko di e konferensha aki ta SSC i asistensia na studiantenan. Orador ku nos tin awe meinta ta Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heintor, Direktor di SSC, señor Sidney Jusiana, i tambe Hefe di Servisio na Kliente, señora Juliette Mendez Pablo. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heintor. Meneer van Heintor. Danki Corin. Na tur ku ta sigui nos via dje diferente medianan tambe. Un dia bendishoná pa kada un di bosnan i naturalmente ku e speransa ku e informashonnan ku nos ta bay trese awe pa bosnan huntu ku SSA, foral pa e mayornan ku ya tin e yunan ku ta den preparashon na skol pa pasa eksamen i ku pronto tin ku bay sigui e studio sea lokal na Holanda òf den region. Ku awe nos por kuminsá duna bosan e informashonnan aki nesesario pa asina por kuminsá prepará pa e momento aki for di trempan. Hopi bia nos ta wara te na lastu momento, anto esei ta trese kuné ku no tur kos ta kana manera mester ta. Anto ta p'esei huntu ku SSA nos a opta pa nos kuminsá e bia aki for di trempan. Pa asina nos por duna muchu mas informashon i pa mayornan tambe por ta mas mihó informá, pero tambe e hóbennan ku ta preparando nan mes pa bai studia afó por tin akseso na e informashonnan aki pa nan tambe prepará nan mes bon. Manera konosí Sekatur, SSC ta e fundashon ku ta duna finansiamentu di estudio pa Gobièrnu di Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou den pasado a pasa e tarea aki pa SSC i mi tin ku bisa sigur ami for di dia mi ta akinan mi ta mira un manera tòg hopi profeshonal kon ta bai om ku e muchanan i kon ta duna nan e servisio ku nan meresé pa nan por yega na nan punto kaminda nan ta bai studia i nan ta bon akomodá ayanan no solamente parti di skol pero tambe e parti di manera nos ta bisa na hulandes di huisvesting kaminda nan ta bai biba pero tambe kon otro studiantenan ku ya pasa den e trayekto aki ta vang nan op ta topa nan for di nan aeropuerto i kuminsá duna nan e bisa e trainingnan nesesario ku nan mester pa nan por kuminsá den e kaminda nobo aki den nan bida. Di otro un banda, komo gobièrnu via di e Raad van Commissaris di SSC, nos ta trahando hopi duru pa optimalisá e produktonan pero tambe e servisionan ku SSC ta dunando. Tin diferente trayekto den pipeline ku nan ta trahando riba dje ku pronto tambe SSC lo anunsiá esakinan pa asina nos por optimalisá e trayektonan aki tambe i tur esakinan semper teniendo e hóbennan den mente. Pasobra al final di dia ta nan mester haña e servisio aki, ta nan mester haña e e empuhe aki pa no solamente nan tin informashon na na nan disposishon, pero tambe pa nan por kumpli ku e tarea ku nan a bai kuné, esta di sigui nan estudio mas mihó posibel. Gobièrnu di nos parti nos ta hasiendo tur loke ta posibel pa stimulá Pa studiantenan sigui studia mas tantu posibel akinanan, pero tambe nos sa ku tòg tin di nan ku ta bai studia na Hulanda i pronto lo bo san bai mira tambe kon nos ta bai drenta muchu mas pa firma laga nos bisa akuerdonan ku universidatnan den region pa asina nos muchanan por ta studia mas serka di kas I esaki por tin akseso e ora ei muchu mas fásil di pa nan mes na nan famia, pero tambe di nan famia pa nan. Pero e meta prinsipal tras dje maneho aki ta bai ta pa nos haña bèk nos muchanan na Kòrsou ora nan kabi studia. Anto ta p'esei nos ta bai hinka hopi tempu pa yega na akuerdonan ku universidatnan den region, tantu den region Latinoamerika, pero tambe na Miami, na sierto partinan mas di Merka, ku nan ta bin haña preisnan sumamente favorabel pa asina nan por hasi nan estudio einanan. I no ta keda mi nada mas den mi parti di introdukshon di bisa ku gobièrnu ta pará na banda di hubentut. Nos ta krere den desaroyo di nos hóbennan i ta p'esei nos mester krea e perspektivanan aki pa nan tambe, pa asina nan tambe por bin mañan ku Dios ke i sigui karga e pais aki. Mi ta deseá tur ku ta sigui nos ku e mainta aki lo bosan por disponé di sufisiente informashon i kòrda semper tantu na mi ministerio pero tambe komo na SSA bosnan por yega semper pa informashonnan adishonal. Awe nos ta hasi apertura na e trayekto aki di duna informashon pero esaki no ta e promé di e último pero lo bai tin mas seshonnan kaminda nos ta bai duna informashon pa asina mas i mas nos optimalisá e parti di e estudio tantu lokal pa nos hóbennan pero tambe den eksterior. Danki. Danki, Minister. Nos siguiente orador ta señora Juliette Mendez Chirino, hefe di kontakto pa kliente na SSA. Señora Chirino. Danki. Felis meinta na tur ku ta sigui nos awe meinta. Mi tarea awe ta pa mi splika un tiki di e tareanan ku SSA tin, anto tambe e kondishonnan pa bini na remarke i e temporada pa apliká ku la habri awor aki. Manera Minister a kaba di hasi menshon di dje, nos instansha, nos fundashon Ta e instansha designá pa gobièrnu pa por duna finansiamentu di estudio, tantu pa studiantenan ku ta studia na Kòrsou, na Hulanda i den region. Nos ta eksistí ya pa 30 aña kaba, keme nos tin hopi bon eksperensha. kiko nos ta hasi, kiko nos ta bezig kuné i nos ta duna servisio grátis i di kalidat. Esei ta loke nos ta para p'e i otro tarea ku nos tin tambe ta ku nos ta kobra e fiansanan ku nos a otorgá na e studiantenan. Ok, e aña aki nos tin un slogan pa nos temporada di apliká. Semper nos tin un slogan durante ku nos ta bai skolnan pa animá e studiantenan i alumnonan pa apliká via nos. E aña aki nos slogan ta Kla pa bo. E kla pa bo tin un nifikashon, e K, e L, e A tin un nifikashon. E K ta pará pa konsistente, bo por konfia i stèns riba nos durante henter bo periodo ku bo ta studia. Dus no ta asina ku bo ta kuminsá studia i mei mei di e temporada di studia nos bisa bo, bo sa nos no por sigui finansiá bo mas pasobra nos no tin e fondonan. E studiante por stèns i ta konsistente ku nos lo por sigui guia nan durante di e proseso ei i nos ta traha pa e studiante logra su diploma pasobra e tin benefisio pa e studiante i pa nos komo SSA Pasobra si e logra su diploma e ta haña un trabou i e tin garantia, nos tin garantia ku e lo por paga nos bèk pa nos por keda hasi uso di e fondonan ei pa sigui finansiá otro grupo di studiantenan. I nos ta duna asistensha na e studiante na forma di guia promé, durante i ora e studiante kaba di studia. Dus SSA t'ei kla pa e studiante. Esei ta nos slogan di e aña aki i por mir'é tambe riba e t-shirt ku mi tin bistí awe mi hinta. Ok, e siguiente. Manera a wòrdu anunsiá, nos temporada pa hasi petishon via di SSA ta habrí kaba for di promé di òktober. Nos temporada pa apliká a habri i por hasi esaki kompletamente digital. Ke men no mester bini serka nos na ofisina pa entregá formulario etsetera. Ya pa un par di aña kaba esaki ta sosodé kompletamente digital, ta subi riba nos wèpsait www.sci.cw, ta klik riba Aanvraag studiefinanciering i einan e sistema mes ta instruí bo kiko tur bo tin ku yena, kiko tur bo tin ku pone huntu ku e petishon i kompletamente digital bo ta kaba di kompletá bo petishon. Studiantenan ku tin pensá di bai studia na Hulanda òf den region por apliká te ku diesinku di yanüari 2023 i esnan ku ta keda studia aki na Kòrsou tin te 31 di mart 2023 pa por apliká. Hopi bia nos sa ku den e temporadanan aki estudiantenan no sa hopi bon ku nan ke bai Hulanda, ku nan ke keda Kòrsou, ku nan ke bai region, nan ta un tiki dudá. Loke nos ta duna komo konseho ta bo por yena dos petishon, ke men di sea esun ku bo ke keda aki òf bai afó, ya bo tin sigur ku bo petishon ta wòrdu atendé, anto despues ku bo disidí sinti esun te otro, nos ta kaduká e otro un petishon. Nos ta finansiá manera mi a bisa awor ei tur e tres paisnan ku ta Kòrsou, Hulanda i region, pero pa bo bini na remarke bo mester kumpli ku sierto kondishonnan. SSAT pa ken? Hopi bia tin hopi mito ta biba den komunidat ku SSAT por ta pa hendenan di ménos rekurso, hendenan ku no por paga un ticket bai Hulanda òf bo ta hendenan ta bisa bo por ta ku hey SSA bo ta forma hopi debe si bo bai studia via SSA. No, nada di eseinan no ta bèrdat. SSAT pa tur hende. Tur pagadó di belasting ta kontribuí den e fondonan ku gobièrnu ta duna nos pa nos por finansiá studiante i duna e servisionan aki kompletamente grátis. Ke mende tur hende tin derechi di hasi uso di finansiamentu di estudio via di SSA, basta nan ta kumpli ku e kondishonnan ku nos tin sí. Nos tin algun kondishon básiko, anto dependé unda bo ta bai studia ta bin algun kondishon èkstra aserka. Pero e kondishonnan básiko pa bo bini a remarke pa un finansiamentu di estudio via di SSA ta ku e alumno studiante mester tin nashonalidat hulandes, e estudio ku e ta bai hasi mester ta akreditá i rekonosé. Si e ta bai studia den eksterior, e estudio ku e ta bai hasi no mester ta posibel na Kòrsou. Promé ku e kuminsá risibí finansiamentu di SSA e no mester a kumpli 30 aña. Si durante ku e ta studia e kumpli 30 aña e ta keda mantené su derecho riba finansiamentu di estudio te ku su 34 aña. I por lo ménos un di su mayornan mester ta biba na Kòrsou, bòrg òf representante legal, pa e por bini na remarke pa un finansiamentu di estudio. Esaki ta e kondishonnan básiko i manera m'a bisa entrada di mayor no ta determinante pa e studiante por bini na remarke pa un finansiamentu di estudio. Ke men sea ku e mayor no tin entrada, su entrada ta bou òf su entrada ta hopi haltu, esei no ta determinante pa e por bini na remarke pa un finansiamentu di estudio. Oke. Manera a wòrdu bisá repetidamente, e paisnan ku nos ta finansiá ta Kòrsou ku Hulanda i bou di region nos ta finansiá e paisnan Colombia, Costa Rica, Canada ku Merka. Anto kada un tin nan kondishonnan èkstra ku ta bin eseka dependé ki nivel di estudio bo ta bai hasi. Dikon skohe pa SC? Manera mi a bisa awor tin diferente mito ta biba den komunidat, anto hopi hende ke sa hey dikon lo mi tin ku skohe pa SC? Manera mi a bisa na kuminsamentu nos tin 30 aña di eksistensia, anto esei ta nifiká ku nos sa hopi bon kiko nos ta bezig kuné, nos tin personal eksperenshá, amabel i disponibel na servisio. Anto nos servisionan ta kompletamente gratis, nos no ta kobra pa e intermediashonnan ku nos ta hasi, pa e workshopnan ku nos ta duna, e parti ora e studiantenan bai afó, e parti di guia na airport ora nan yega na Hulanda, hiba nan nan kamber etc. Tur eseinan ta kompletamente gratis. Nos ta duna kobertura di gastunan inisial. Nos ta duna asistensia finansiero den kas, ke men nos no ta referí bo na un otro un banko pa bai hasi e fiansa, nos mes tin e finansiamentu den kas. Nos interes ta abou, nos ta kobra 4% di interes pa aña. Nos ta duna bo seguridat di pago tur luna, manera mi a bisa nos ta konsistente, ke men di tanten ku bo ta mantené bo mes na e reglanan di SSA i bo tin e derecho di finansiamentu di estudio, bo por konfia ku tur luna lo bo risibí bo pago. I nos ta duna bo estudiantenan ku ta bai Hulanda siguridat di kamer pa alomenos un aña den e siudatnan kaminda nos por ofresé kamer. Dus e estudiantenan ei ta haña un kamber ofresé di nos. Otro dikon otro motibunan ta pa bai skohe pa SSA? Bo por fia e montante ku bo tin mester, ke men bo no ta obligá eigenlik pa tuma henter e montantenan ku nos ta finansiá. So tin ora e mayornan a spara un tiki pa yu por bai studia, pero esei no ta yega sufisiente, bo por fia loke bo tin mester. Dus nos ta fia bo un montante na midí. Bo ta haña e sèn ku bo tin derecho riba dje na tempu, ke mei di por ehèmpel si e studiantenan na Hulanda ku ta studia via di duo ta haña nan sèn di luna dia 24, esnan ku ta studia via di SSA tambe ta haña nan sèn dia 24. Dus no ta asina ku nan ta haña sèn mas lat. E mayornan tin posibilidat di kuminsá paga e debe di estudio via di SSA tanten ku e studiante ta studiando. Si esei no ta posibel, ora e studiante kaba di studia, e ora ei nos ta kuminsá ku e proseso di kobransa. Nos ta duna insentivanan ora e studiante kumpli ku dos kondishonnan. Por ehèmpel, si e kaba di studia ku éksito denter di e añanan stipulá i si e bin biba na Kòrsou pa por lo ménos 5 aña konsekutivo, e ta haña un deskuento. Nos ta duna fleksibilidat di pago ora di paga bèk, mi nos ta duna algun opshon di aña pa paga bèk. Si esei no ta feta e studiante, nos ta wak a base di su entrada kiko e por paga. I manera mi a bisa algun bia, nos servisionan ta grátis i di kalidat. Dis pa mi duna algun ehèmpel di montantenan ku nos ta finansiá dependiendo na unda e studiante ta bai studia. Pa studiantenan ku ta keda studia na Kòrsou, si nan ta bai hasi un estudio riba nivel di SBO, nan ta haña 6750 florin máksimo pa aña. Studiantenan ku ta bai hasi un estudio riba nivel di HBO ta haña 8750 florin pa aña i e montantenan aki ta keda pagá tur luna riba nan kuenta di banko di moda ku nan por kubri nan gastunan di skol ku buki. Di manera mi a bisa, nan por fia loke nan tin mester. E studiantenan ku ta bai Hulanda tin un kombinashon di finansiamentu di SSA ku Duo Hulanda. Anto nos ta traha den estrecha koperashon ku Duo ku nos mes ta fasilitá e studiante di manda su petishon di finansiamentu na Duo, nos ta risibí e sèmpanan na Duo, anto nos ta kuminsá finansiá loke Duo no ta finansiando den e promé lunanan ku ora e studiante ta na Hulanda. Anto ora e studiante kuminsá risibí sèn di Duo, nos ta duna un kompensashon èkstra riba dje pa e por kubri su gastunan èkstra ku e tin. Anto loke SSA ta finansiá ta pa studiantenan di Hulanda ta 4120 euro máksimo pa aña, anto pa gastunan inisial, dus pa e gastunan di ticket, pa ku drecha loke bo mester den kamber etsetera, ta 2940 euro. E montantenan aki tambe ta opshonal, e mayor di e studiante por skohe kuantu sèn nan tin mester pa kubri nan gastunan. I e studiantenan ku ta bai studia den region, si nan ta bai studia riba un nivel di bachelor, nos ta finansiá dje 5000 dòler máksimo pa aña. Si nan ta bai studia riba un nivel di master, nos ta finansiá 18.000 dòler pa aña. Anto esnan ku ta keda studia na Kòrsou, esei mi no a menshoná, si tambe nos ta finansiá nivel di master, esei ta 20.000 florin máksimo pa henter e estudio. Paga bèk ta hopi importante paso huntu ku e supsidio ku nos ta haña di gobièrnu, huntu ku e montante ku nos ta kobra di e studiantenan ku a kaba di studia via nos, nos ta disponé di e fondonan pa por sigui finansiá. Dus esei tambe ta un di e tareanan di nos, ku nos ta kobra e studiante bèk e montantenan ku nos a fia e studiantenan. E studiantenan ku lo studia na Kòrsou i den region ta paga SSA direktamente. Esnan ku la studia na Hulanda tin dos finansiamentu di estudio, nan ta paga SSA loke nos a finansiá nan i despues nan ta paga Duo loke nan a usa na fiansa di Duo. Nos tin hopi informashon ta dunando den e siklo aki na studiante i alumnonan i tambe mayornan. Nos a kuminsá kaba di duna informashon na tur skol sekundario. Nos ta bai durante ora di skol, nos ta haña hopi bon koperashon di skolnan kaminda nos ta bai duna informashon kon apliká kiko ta e kondishonnan den forma mas ekstenso. Nos ta tin ayera i anteyera durante di e studio en beroepen maar na WTC tambe seshonnan di informashon. Plus nos ta tin nos boothnan ku lo wòrdu hopi bon bishitá pa alumnonan pa sa kiko tur nos ta yuda kuné. I dia 25 di novèmber, ku ta otro siman djabièrnè, di mitar di shete pa ocho or, nos tin un seshon informativo speshal pa mayornan dor ku nos ta bishitando skolnan. E alumnonan tin informashon kaba, pero hopi bia e mayor tambe ta hopi interesá pa sa kiko nos ta finansiá, kiko nos ta yuda kuné. E ora ei dia 25 di novèmber nos tin un seshon habrí kompletamente grátis den ouditorio di WTC kaminda nos ta bai duna informashon na mayornan kiko SSA ta duna na guia, fiansa, etc. Tambe nos tin seshonnan di Zoom kaminda e mayornan ku no por ta presente òf ku den nan komodidat di kas ke haña informashon. Anto nos tin situashonnan tambe di walk-ins, ke men kuende ke bin ègt spesífiko ku un pregunta dirigí serka nos. Tambe nan por hasi esei. Nan por chèk e fechanan ei ku nos tin disponibel riba nos wèpsait. Bou di e seshon di nieuws nan ta haña tur e fechanan ei. Bon, esei tabata e informashon ku mi kier a duna awe mehinta. Nos orario di ofisina ta di ocho or pa kuater or nònstòp. Por mail nos si tin mas informashon, por subi nos wèpsait ssa.cw pa wak mas informashon. Nos tin un sistema di chat tambe live durante nos oranan di ofisina. Nos tin nos agentnan ku hopi fásil i hopi informal bo ta hasi bo pregunta i bira haña kontesta mesora. Danki pa e asistensia. Danki na señora Méndez Chirino pa e informashon. Nos siguiente orador pa awe meinta ta direktor di SSA, señor Sidney Justiana, ku ta bai hiba palabra. Señor Justiana. Danki Corin. Di parti tambe masha danki pa permiti nos drenta boso kas. Nos ta konsentrá básikamente awoki pa mayornan i pa ban bisa hendenan ku tin sierto pregunta dje vishon i e maneho polítiko ku SSA ta hiba. SSA nos ta kera den un pensamentu ku komo edukador, pasobra nos tur ta forma parti di edukashon di hóben, bo mester prepará e hóben pa e hóben ta mas krítiko den loke e ta skohe. Fior e ta skohe unda mi ta siña, kiko mi ta hasi, kiko ta mi futuro, e no mester pens'é liviano. Anto esei ta un di e motornan ku SSA ta promové. SSA ke promové pa e hóben ta mas asertivo. Un di e krítikanan ku nos haña tantu na nivel region, lokal i internashonal ta ku e hóben no ta asertivo. Ke men tin ora nos tin e tendensia di sinta warda kos sosodé. Anto esei por ta parti di e idiosikrasia di nos pasobra e hóben na kas masha bo bia te ta tuma inisiativa. Normalmente ta papai ta bou trabou, sorry skol, papai ta na sèn pa bo por kohe bus. Anto e tipo di proseso aki SSA ta kere nos mester kambia pa e hóben kuminsá tuma inisiativa. Nos ta kere hopi den konosementu general, pero e konosementu mester ta pa bo solushoná problema. E feedback ku nos ta hañando den último tempunan aki ta, en todo kaso e hóben tin un konosementu kognitivo haltu, pero kon e ta kue e kognitivo ei hink'é den solushonamentu di problema e ta poko mas kompliká. Manera Juliette i minister a bisa nos ta duna finansiamentu pa lokal. E tres universidatnan ku nos tin sierto mbo-nan, anto nos ta duna pa region i pa Hulanda. Nos ta ei pa sirbi komunidat. SSC ta kere, anto mi ta enfatisá loke Juliette a bisa, SSC ta kere ku tur pagadó di belasting tin derecho di hasi uso di e benefisionan ku nos komo organisashon ta duna. Anto esei ke bendi den un forma gratuito, den un forma profeshonal i den un forma sigur agradabel. Nos tin ki sòru pa yuda e hóben yega den skoho anto gui'é den e proseso ei. Gobièrnu den e e posishon ku en todo kaso nos haña di nos hunta di komisario ke pa bo tin un maneho stratégiko. Anto kiko e maneho stratégiko? Ku poko poko pero sigur No solamente bo ta tende e deseo di hóben, pero bo ta kuminsá indusí e hóben p'e hasi sierto eskohonan stratégiko, sigur despues ku ILO, International Labour Organization, regularmente disidí di saka, por ehèmpel, kiko ta e profeshonnan ku den futuro mundu en general lo mester tene kuenta kuné. Anto, den e kuadro ei nos komo SSC ta promové diversifikashon, pasobra mas bo diversifiká, Bo konosementu, mas bo bo diversifiká e manera ku bo ta yega na solushon. solushoná problema muchu mas mihó bo bo personal, bo trahadónan, bo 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 studiante, tur hende ta kuminsá yega na kon mi ta solushoná problema. Un kos tambe si, nos tin kobra. Pasobra bo ta fi un sèn, bo ta keda seis aña, shete aña, ocho aña ta studiando, na momento ku bo kaba e ora si bo tin ki duna bèk. Anto esei duna bèk nos ta bin mas ekstenso den transkurso di e e e e aña eskolar aki pa papia over di e parti di duna bèk. Mayornan. Komo mayor, anto ora bo ta mayor, anto bo ta dirigí, òf ora bo ta mayor, anto bo ta traha ku studiante, tin un par di punto ku bo mester tene kuenta kuné. Bo yu ta bay studia, sea na Kòrsou, na region òf na Hulanda. Dus e mester biba un biba di bida di studiante. Na momento ku bo yu ta bay studia, anto e kere e mester tin e Nike. E otro kosnan karu ei, e tin chèns di desviá su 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 pensamentu pa studia na wak kon mi ta saka mas tèmp sèn posibel pa mi konta. Ke men, na momentu ku bo ta papiando ku bo yu splik'é ku ta studia bo tin bo ta bai studia i laga mi staba mirando nos kara aki den e bida e periodo di mas dushi di nos ta ta ten ku nos ta studia paso einan bo por asta purba moda di biba un bida kaminda bo wòrisnan ta ménos pero bo focus ta studia. Nos ke hopi komunikashon entre mayor, SSC i e studiante. Juliette a enfatisá e kanalnan ku bosan por yega serka nos. Nos a introdusí esei yamá walk-insnan, anto pa yanüari ta introdusí tambe walk-in pa direktor. Ke men si bo ke papia ku direktor òf gerensha, bo ta mira e fechanan ki dia bo por drenta i kòmbersá ku e nos. Dikon? Pasobra mihó komunikashon ta evitá hopi hopi doló di kabes. E kas. Of e kamber ku bo ta papia dje mucha ku ta ta na di region of na Hulanda no ta e konsepto dje kas ku nos tin na Kòrsou. Anto e tipo di kos ei ta via komunikashon bo ta bo ta handle e. Nos ta kere ku un mayor no mester fòrsa su yu bira algu. Un mayor mester guia yu, duna e asistencia pa e scoge loke e ta kere ke por. Pasobra tur hende, si tur hende ta tin funcion A, B, C, ki ta para dje otro funcionnan? Ke men como mayor bo ta tin gana di bira futbolista manera ami, bo no por forsa bo yu bira futbolista. Gui'e anto por ta hende bira futbolista, pero e ta bira por ehempel un hende ku ta traha den administracion. Mi ke pone énfasis awaki riba e lugánan ku nos ta studia i e desaroyonan ku tin na e lugánan aki. Hulanda. Hulanda a konosé kambionan basta drástiko. Hulanda, bo ta ripará ku e direkshonnan di estudio a bira mas kompliká i kontrali na otro paisnan e manera di guia dje universidatnan hulandes òf e hogeskolnan hulandes ta otro. Nan ta sali for dje punto di bista ba skohe pa bin studia esaki mi, dus Ta bo responsabilidat e proseso di estudio ta. Anto poko poko e kritikanan ku bo ta tende kuente muchanan ta faya, muchanan no ta logra, Hulanda kuminsá realisá ku tende basikamente loke nos mester hasi ta e studiante di diesocho, diesnuebe, binti aña e mester guia. Anto nos ta diskutiendo aki via di Minister Van Heydoorn den e proyekto di studia ku éksito na Hulanda pa bo duna bo bo aporte bo ku kon e gobièrnu hulandes, e skolnan hulandes ta mira e proseso di guia. Mi tin ki bisa ku kognitivamente ta probá ku nos muchanan no ta mas swak ku niun otro studiante ni na Hulanda ni den region, kognitivamente. E doló di kabes ta e shòk kultural ku tin ora nos studiantenan ta haña. Anto mi ta bis'é ku hopi koutela pa hende no komprendé mi robes, bo ta den un kamber na Hulanda banda bo tin un mucha ku ta tende hard rock muzik, banda e otro tin un mucha ku ta dal su cheiba i dilanti e tin un sonido infernal ku bo sa ta di duna la sali. Abo komo studiante, bo por bel kas bisa mama, Ey mama, nan ta hasi bo chincha. Anto e proseso ey nos mester prepara nos yunan kuné. E proseso ey ta e shòk kultural ku nos studiantenan ta haña. For de rest, segun mi, e dolónan ke haña ki nos studiantenan ta haña kuné ta gastu di kas. Mi ke bisa tur mayor. Den kombersashon ku nos ta tin ku instanshanan ku ta fasilitá kas pa studiante ta papia di un oumento drástiko. Den kombersashon ku nos ta tin ku minister di di enseñansa nan ta hasi tur posibel pa ku su konfrère di di Hulanda wak kon nos por mitigá e gastunan pa nos studiantenan. E krísis energétiko ku ta na kaminda otro aña ta poniendo ku tin chèns ku kasnan subi entre 125 euro te un máksimo di 270 euro pa kaminda studiantenan ta biba. Dus, básikamente ta p'esei e mayor ku ta bai, ku su yu ta bai ku SSC, e garantia nos por na abo, bo yu ta un kas. Nos ta sòru pa bo yu tin e kas i nos personal na Hulanda ta kana henter un aña ku bo pa bo yega na e siguiente kas. E ta un kos masha importante pa nos partido riba Hulanda dikon? Pasobra no ta e opleidingnan ta difísil. De manera di e patronchi kultural bo mester ahusta bo mes aji, anto i nan bo ta logra. Kòrda bon, bo no ta bai Hulanda pa bo biba na Kòrsou. Bo no ta bai region pa bo biba na Kòrsou. Bo ta bai den region i Hulanda ta den e idiosincrasia dje paisnan bo tin e biba. Anto bo mester ahusta bo mes nesei. Pa loke ta trata region, minister bisa caba, nos en todo caso ta yegando na tratadonan cu tanto universidadnan na Florida, tanto universidadnan na Colombia, Costa Rica, pa nos por handle e situacion. Pa clausura, puntonan importante cu SSC ta kere den dje, nos ta kere cu Nos ta restablesé, nos a restablesé e kontakto ku dekanonan di skolnan super avansá. Dikon e dekano i tete esun ku por yuda e mucha den su proseso di studia. Nos ta tin un enkuentro ku nan i nos ta palabrá ku henter e aña aki nos ta keda ku enkuentro ku nan pa nan nan sierto desaroyo. Nos a reuní dos bia kaba ku minister di SOE, nos a reuní ku minister di meo. Dikon? Pasobra SOE ku meo ta duna bo un liña di pensamentu ta kiko ta e plannan di futuro i ki ta e funshonnan ku mester den futuro. Nos tin reunion ku sektor di komersio i ku sektor sindikal. Dikon? E ora bo ta pone un relashon riba e konosementu teoretiko ku SSC tin, pero e konosementu praktiko ku tantu mundu komersial i mundu sindikal tin. Nos pa e mayornan ku nan yunan ta studiando medisina na den Latinoamerika, nos ta kabando aki via di minister di di GMN ku nos ta rekonosé e universidatnan ku ta studiando ku muchanan por studia medisina i esei ta pone ku bo yu ku a skohe pa studia medisina den region tambe tin mesun derecho ku e mucha ku a skohe medisina den na Hulanda. Nos tin hopi mas di kos di konta pero nos ta kere asina aki nos a habri e e e ma e ámbito pa bo komprondé kiko SSC ta hasiendo. E ta algu ku ta tur aña ta sosodé, pero tin ora mihó bo pone den un reflekshon, ya e ora en todo kaso mayornan ta mira e mihó eskoho ta SSC, mi ta enfatisá e ta instituto di gobièrnu ku ta finansiá finansiamentu di estudio, e añanan di eksperensia ku nos tin i e disponibilidat ku nos tin pa duna informashon. Danki Corin. Danki señor Jusiana. Nos ta ban pasa over pa e parti di pregunta. E parti di pregunta por fabor te cu un maximo di tres pregunta. Laga e pregunta ta conciso y directo. Lo mi ta cuminsa cu meneer Rafaela. Meneer Rafaela? Si, bon dia. Bon, mi sa ta ken mi tin cu duna compliment, pero ami ta duna compliment ora mi ta sinti cu mester. Mi ta gosa cu nos ta nos, nos tin un pen cu nos por scribi na drechi, nos tin un papel, nos tin algo di di SSC. Ami ta spera ku esaki ta bira kustumber ku ora tin presentashonnan ku nos komo prensa por wòrdu tratá di e forma aki. Danki p'esei. Mi pregunta promé ta, kiko ta e esfuersonan ku SSC ta hasi pa trese studiantenan bèk? Òf mi sa ta ken su tarea ta, ku ta di SSC òf di otro instansia? Pasobra si mi kana wak rònt den Kòrsou, E kos ku mi ta konsiderá di mas prinsipal awor ki ta pa haña nos hendenan bèk. Kòrsou ta pasando un momento hopi difísil i ta e forsa humano, e hende, ta e hende i bo mester pa rekonstruí bo pais. Mi pregunta, mi sa ku ta minister ta kontestá òf ta señor Justiano òf ta e señora? Sa. Bon, mi ta kere e e manera bo bisa SSI tin diferente tarea. E SSI ta diferente okashon a purba tambe hasta sa tin un tempu un departamento di reemigrashon kaminda bo ta trata pa e hobennan por bin bek. Ta p'esei e kontakto ku sektor privá i sektor gubernamental. Pasobra bo ta promove unu pa e hoben bin bek. Dos, pa e hoben tin un trabou desente, anto pa e hoben por kobra algu di moda ke por paga bo bek komo SSC. Bo esfuersonan ta grandi, mi tin ki bisa bo ku e problema na sierto kaminda ta bèrdat ta un diskushon polítiko. Na momento ku bo manda, kada bia ku bo subi bo edat di penshun, e chèns pa e hende, esun wòrdu remplasá ta mas kompliká. Na momento ku bo situashon ekonómiko no ta duna bo ku bo tin sufisiente kupo di trabou, Tambe e ta den doló. Anto, palabrashon ku nos tin ku Minister di Enseñansa ta ku den di dos den e promé mitar di 2003 nos tin sinta wak loke ta e trabounan deseabel, anto kon bo por match esaki pa e hóbennan ku ta studiando tantu na region komo na Hulanda. E ta keda algu difísil pasobra tin dje e lugá ni bo no por kompetí ku nan. Por ehèmpel, un hóben haña un salario den euro, e di mi ta preferá Koba den euro moda ku mi por paga e parti dje debe, pero en todo kaso tin sierto plannan ku den e prome mitar di 2023 aki huntu ku e tres ministernan, dus minister di enseñansa, SOW i minister di desaroyo ekonómiko bo tin wak kon bo ta hasi mas atraktivo pa e hoben bin abou. Si. Mi ta di akuerdo ku bèrdat ta difísil si bo kompará nivel di salario, pero ami mes a sinta pensa, mi a bisa wak, dikon nos ta yega na un palabrashon maske ta pa Nan bisa un par di aña, dos o tres aña kaminda tantu ku Hulanda komo Kòrsou, nos a disidí ku nos ta duna nos hóbennan ku a kabi studia, nan bisa e free ride. Bisa boso kiko wak, nos ke boso bin Kòrsou ora aki, e tres añanan aki bo no ta paga bo studi bèk, bo ta bin Kòrsou. Si bo bai konta e kos no, segun mi e tin un benefisio masha grandi mes. Anto wak. Atrobe no, si bo cana pasobra mi ta mi ta cue practicamente. Si bo cana awor den Corsou bo hopi hende ta pidi cen, hopi hende ta no tin di come etcetera. Pero con ei tur ta depende di con nos ta organisa nos pais, con nos cu nos ta bay dilanti si of no. Anto awor aki nos ta den un fase cu mester pensa cosnan cu ta out of the box, cosnan cu Corsou no acostumbra cune ainda. Y un di nan ta E asuntu di studi lening, studi beurs ei ku ta un peso enormemente grandi riba studiante i ami tin sigur ku si nos, si gobièrnu disidí ku nos ta ban en blòk òf bosan disidí, pasobra ta bosan tin ku disidí, bai en blòk ku un petishon na Hulanda bo mester por yega na, nan bisa pa un periodo di un aña òf dos aña òf tres aña kaminda ku bo ta duna Kòrsou un push grandi bèk. Den tur idea ku bo ta risibí, bo ta digerí i wak bèrdat kon bo plan ta bira. E ta parti dje plan de fakto den e lastu reunion ku nos ta tin na mart na Hulanda kaminda mi ta presente i señor Van Heijdoorn ta presente, tin diskushon riba e liña ei. Tin diskushonnan muchu mas profundo. Loke bo tin ke hasi ta pa nan ta konkreto anto bo ta wak bèrdat kon bo tin kuminsá reklutá hóbennan bèk. Finalmente, kuantu ta un No, un promedio no, un studiante cuanto cuanto su debe ta bira? Mi sa cu si bo keda sinta ta bira pero no mucho caro, mi bisa no cu esnan studiantenan di mas mas costoso, cuanto un debe? So mi tin gana pa e hende efo tambe un bista de ke se trata ora ta papia di sumanan di di estudio. E ta varia hopi, pasobra manera mi a bisa wori, depende unda bo bay studia, por ehempel un studiante cu studia local, Si e tuma e máksimo ku nos ta finansiá pa aña ku ta 8750 florin, si e tum'é kompletu den kuater aña ku ta tempu nominal pa e kaba e studio, bo ta male ku kuater, anto ainda e por haña un insentiva di nos si e keda biba na Kòrsou pa por lo menos sinku aña. Bisa nan nos ku e un studiante ku lo hasi un UOC na Kòrsou kuater aña 8750 florin, E tin 36.000 florin por ta na debe, anto ainda e por haña un deskuento. Un ku studia na Hulanda, Depende kiko el a tuma di nos. Pasobra di esnan ku ta estudia na Hulanda por skohe den e pakete si nan ke ticket, si nan a tuma e 60 euro, bo sa e ta si nan a tuma un extra lening durante ku nan ta studia. Dus e ta hopi difisil pa bo bisa un averahe fiho ku un studiante ku studia na Hulanda òf den region òf na Kòrsou nan tin tantu debe. Pasobra e ta depende ku nan a kompletá nan estudio, kiko nan a usa, kon largu nan a us'é, etcetera. Loke si nos ta semper konsehá e studiantenan ta si nos ta duna e parti ei for di inisio, hasi bon eskoho di bo estudio. So si bo hasi un bon eskoho, ya bo tin mitar kaminda kaminda ganá pasobra bo sa ku bo ta kuminsá i kaba kuné den e tempu nominal. Anto esei ya kaba ta yuda tene e debe abou. Dus den e proseso ei nos ta trata mas tantu posibel pa guia e studiantenan pa nan hasi un bon eskoho ku bo por kaba den e tempu deseá i laga nan fia loke nan mester i no fia pa loko. E señora no menshoná niun sifra, absolutamente nada. Bon, esun di Kòrsou m'a menshoná ku ta ongeveer un 36.000 florin bruto, sin konta interes, sin kita e parti di insentiva. Si bo wak e muchanan por ehèmpel ta bai studia den region, si nan tambe studia den e tempu nominal na balor di di 15.000 dòler, ya einan bo tin 60.000 dòler, sin kita e parti di insentivo, esei ta si nan a studia den kuater aña. Anto un master tambe orita kuater bia, òf sòri, dos bia 18.000 dòler ku ta 36.000 dòler. Anto Hulanda e ta diferente, so e ta hopi mas variá na e montante ku nan por usa. Ta bai Hulanda si, no? Si, tin hopi studiante ta bai Hulanda, pero e ta varia hopi. Danki. Na orde. Señor Rafaela, nos ta pasa palabra pa meneer Pieter. Si, mi tin un pregunta pa por ta señora Mendez por contesta esey. Señora, awe awe nos bisa den e tempo moderno aki cu un Un studiante hoben a sali na estado, ta normal ku e ta sigui nos sigui su su estudio gewoon normal. Ora e ke sigui avansá, e ke sigui estudio un tiki mas avansá, un dje problemanan ku e ta konfrontá ta kisas finansiamentu di estudio, pero na final di dia e huisvesting ta bira un ègt un peso grandi p'e, un opstákulo p'e eigentlik ku no por yega. No por trese sierto fleksibilisashon tòg den esei? Mi ta preferá pa señor Luciano kontestá e pregunta. Sí. Wak, tin un dolor di kabes chikitu. Pasobra en bèrdat un si un mucha muhé ku sali en estado, e ta haña finansiamentu di estudio, sin tin problema. E tipo di kasnan òf apartamentonan ku nos ta keda den dje, hopi bia e e hoben tin kompartí e apartamento i por ehèmpel baño ku kushina i e sala grandi tin kompartí kuné. Ke mester bira kompliká pa bo tin un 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 resien nasí òf un mucha di sinku seis aña ei den. Ora bo buska apartamentonan grandi, ke mester papia di gewoon un un studio, e e Problema mas grandi ta ku por ehèmpel e ta hopi kostoso. Ke men ta e diskushon den nos ribando ku gobièrnu hulandes wak kon bo ta handle e. I na Hulanda tin un otro dolor kabes. Dor ku e reglanan ta dje estrikto ei, e mayor si no paga tinu e por hay un kritika di kalke bisia, anto ku ami tambe e e voogdijraad di di aya ta bisa bo tende bo no por eduká bo yu na drechi nan ta kit'é fe bo. Dus Komo SSC bo ta purba, anto mi ta kòrda bo a bis'é aña pasá, en bèrdat un hende ora bo ta na estado si bo ke studia, en todo kaso e promé aña ami lo wanta un rato pasobra e yoi lo kita masha hopi tempu for bo. Ora bo ta bai SSC lo yuda bo ku e parti di finansiamentu, pero e problema ya ta un problema sosial. Anto SSC komo organisashon bo no por drenta den e problema sosial ei. Bo ta duna hent i mi tin bisa ta sekreto públiko nos tin studiante ku a yega Hulanda a resulta ku e ta den estado. Anto komo bo bo hendenan ta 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 purba di guia pero si bo imagina bo e doló e kabes ku bo tin pa bo por sòru pa e shon e hóben ei haña un un kas na drechi i sigur e parti di Opvang pa e baby ei e ta kompliká. Den tur manera nos ta purba monta paso ami ta konsiderá salimento den estado un fayo. Mi ta konsiderá baña bo ku un un dolor di kabes èkstra pasobra bo tin handle e baby. Anto e pregunta ku bo mester bo mester atende den e promé añanan ku mi tin e baby bèrdat mi tin tur e fasilidat pa pa hasié i esaki ta hopi personal e baby ta paso a trae si. Kiben e otro tambe mester yuda nos ta kòrda riba ke otro ei. Tambe tin sierto responsabilidat, pero esei no ta komo direktor di SSC, esei ta komo persona. Si, mi tin mi tin un un pregunta mas. Ta konosí ku hopi hopi hóben ta skohe pa bai studia, pero eigentlik no ta studia. Nan ta skohe un pakete òf un un direkshon di estudio ku no tin na Kòrsou, paso no ta stu en prinsipio no ta studia nan ke bai studia. Ta bandona nan ke bandona kas. Anto ora nan yega Hulanda ta kambia di estudio. No no tin un formula pa identifiká e problema ei. Pasobra e ta bira un problema p'e, e ta bira un problema pa SSA tambe. En bèrdat nos a nos ku e kasonan ei, loke nos ta trata na hasi den e parti di guia ku nos ta duna, e aña aki atrobe nos ta tene di parti di SIGE, nan ta bisa e studiante, nos ta hasi un workshop ku nan pa nan Pa nos wak ku nan a hasi e bon eskoho di estudio. Anto ya, hopi bia si nan tin e planen ku a kaba den nan kabes pa bai desviá, pa djis pa nan por bai via di SSA, nan ta splika nan mes hopi bon dikon nan a skohe pa e estudio ei, ku ta esei nan ke hasi den futuro. Ke men no ta tur bia ta hopi fásil pa nos detektá ku hey, hende ke a skohe algu ku di bèrdat. berdat e no ke hasi. Tin ora nos ta identifiké, anto ora nos ta keda guia nan den e proseso pa si hasi un eskoho korekto, pero no ta tur bia. Anto ora nan yega na e punto final ei ku manera hasi un menshon di dje, ku ora nan yega ya ku nan kambia anto ku nan lo no logra, e ta bira un parti hopi difísil pa nos handle kuné paso ya nan ta nan desishon ku ora nan yega nan ke kambia anto nan ta sea ku nan ta sigui via nos òf nan ta bai via duo bo no por stòp nan di hasié. Dus e ta ègt manera un tarea ku ta kuminsá for di skol pa e dekano yuda e studiante den e proseso, e mayor tambe tin un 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 komo ta bisa un fase di di deber den esei pa nan yuda nan yu manera señor Luciana a bisa awor i no laga bo yu bira loke abo ke sino loke e gusta laga e sinti su mes komodo den e proseso ei pa nan por logra éksito ora nan ta studiando. Pero poniendo aserka yu no ta responsabilidat di mama ku tata. Ke men di no dado momento si abo komo mayor ta sinti ku hey mi no ta dunando mi yu loke mi ke, anto en todo kaso tin sierto proseso ku bo por kana pa bo hasié. Na momento ku SSC konstatá meneer X a skohe pa e skapa di kas, e úniko kos ku abo komo SSC por hasi ta bis prepará Hulanda bis Hulanda tende esaki ta pasa, bo a wak kon ora e hóben ei drenta Den e skol ei e pon e guia. Anto ei ta e diskushon ku nos ta hibando ku e skolnan hulandes, pasobra si por kompará por ehèmpel skolnan den region, e manera ku e skolnan den region ta vang op e muchanan ta kompletamente otro for di e, ami ta yama e indosikrasia hulandes. Anto poko poko pero sigur dor di diálogo bo tin kuminsá ripará ku bo mester guia. Bo mester duna un body. Mi tin bisa bo ku den diskushon ku nos ta tin lastu despues ku nos ta ta na Aruba pa esaki, minister ta papia over di tene. Bo a wak kon bo por wak ku nos di SSA no solamente ta guia e prome aña, pero bo ta guia por ehèmpel den di dos aña òf guia studiantenan ku ta konsiderá ku nan mester sierto guia. Anto mi ta enfatisá loke Juliette a bisa, si ta bai mi bai fekas no. Mi ta bin ku un kuenta pa bo no, ku bo ta kere ta Pavarotti mi ta anto bo so ta sali bisa e mucha dinga dje tantu tempu pa konvensé bo ku ta bai ku ya bo bo por hasi hopi. Loke mi ke pone hopi énfasis ta yu ta di mama ku tata. Anto yu na momento ku bo yama bo ta mama ku tata si bo no por pidi yudansa pero no bent'é afó zomar. Tin un ultimo pregunta. Señora konta ku e komportashon di pago bèk? Wak, e konversashon di pago mi ta bis'é, anto aki nan mi ta bai tiki riba thin ice. Si mi mira kon hende ku tin funshon klave den e komunidat aki ta buska moda di desviá pa no paga bo ta spanta. Mi ta bis'é kla, hendenan humilde ta purba moda di tur manera di kumpli nan debe ku nan debenan. Tin hende ku bo no ta kere pasobra pa motibu di privasidat bo no mag bisa, ta bin bo ta haña karta di abogado, bo ta haña un karta ku dies aña pasá diputado tal a primiti. Dus e komportashon di pago no ta esun manera mester ta. Loke si mi ta haña te na mi ta mira e profeshonalismo di SSC fe na momento ku bo a drenta dos aña i mei pasá, bo ta purba tur manera, di konvensé hende anto splik'é ku bo tin un un outoridat no òf bo tin un obligashon finansiero pero un obligashon moral pasobra ora bon loke abo no a paga e ta stroborta bo yu di no bai di bai studia anto si bo mira bon mas bo dialogo mas bo ta dialogá ku e hende poko poko pero sigur e ta kambiando awor aki nos ta usando un oferta anto e oferta nos ta usando e hende ta bisa oke mi por pag'é na otro banda si mira bon Nos ta tin un interes di 10%. Kòrda un hende ku ta buska moda di keda sin paga, e e interes ta keda akumulá. Anto tin un ora bo bo debe di bira tres, kuater bia loke bo a fia. Dus tur e proseso di nos ta kana den dje, den las diskushon ku nos ta tin ku esnan di OICS, nos a proponé ku na yanüari nos ta presentá minister un proposishon kaminda bo bin ku un manera ku e hende bisa, hey, mi por paga, Pero e kos ku nos tin ki traha riba dje ta e konsenshi ku tende. Ba fia anto Juliette no us'é den un kampaña ku nos a tin aña pasá, duna mi dos. Manda bo fiansa, baña bo estudio, duna bo komunidat dos. Paga pa e siguiente hóben por sigui studia. Danki. Nos siguiente persona ku por hasi pregunta, meneer Hart. Ja, eigenlijk even voortbeduren op mijn collega over de, de studieschulden. Want u had het plan om dit jaar op te scholen, hè? Dunami Dos. Hoe, hoe staat het daarmee? Is, is dat aantal wat een schuld heeft, zeg maar, teruggelopen? Sí, nos, nos tin bisa ku nos hendenan. A, pasobra e duna mi dos ta insistí ta konsiguí dos kos, no? Si bo ke paga e bo bo debe cash di un bia, bo ta haña 35% di deskuento, si bo ke si bo ke paulatinamente bo ta haña 20% di deskuento. Anto bo ki sinku, dies, 15 aña. Bo ta ripará ku ora bo a aserká hende ku e tipo di ideanan aki, nan ta nan ta dispuesto na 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 paga. Loke mi tin ki rekonosé ta ku den transkurso di aña tin desishonnan ku gobièrnunan di turno a tuma ku a pone ku por ehèmpel un debe por feriar. Mi ke men tempu ku promé ku nos ta teritorio insular di Kòrsou, mi sa por kòrda diputado tabata kalitat di kua presidente di e fundashon. Ke men diputado bisa tene wanta e debe di kore un ratu pasobra ta miembro di partido despues 5 aña e ta feriar. Ke men tin kosnan a sosode robes. Mi mester bisa en todo kaso e ultimo tempunan aki tòg bo ta mira e disponibilidat pero bo tin ki papia ku hendenan. Anto e lucha mas grandi ta konvensé intelektualnan ku tende kos aki ta no solamente un ta ta un derecho ta pero si bo hasié moralmente bo ta yuda bo komunidat. Pero bo ta ripará si ku tin un kambio. Oké. Andere vraag gaat over de terugkeer van studenten naar Curaçao. Dat is al jaren een probleem, hè? Veel studenten blijven in Nederland. Is daar niet iets te verzinnen met die studiefinanciering? Oké. Por a papia den e micro nog een keer die vraag stellen, maar gebruik Ja, de ben ik mic. zo te Ja. verstaan? Ja. Ja. Gebruik de mic. Het gaat over de brain drain, hè? Dus de studenten die in Nederland blijven. Is daar niet iets te verzinnen in de studieschuld die zij hebben, dat als ze terugkomen, dat die studieschuld dan verminderd wordt of nihil wordt? Wel, mi ta enfatisá e palabra brain drain. So segun mi nos ta nos ta hasi un tiki verbalismo. Wel, no ta berdad ku ta nos miño metenan so ta bai Hulanda. Nos tin miño mente ku ta keda Kòrsou. Ke mi dis pa nos pone esei. Dus e hóben ku ta skohe pa Kòrsou no ta pa desishon, el a skohe pasobra e no tin miño mente. El a skohe pasobra e tin un vishon ku e ke hasi Kòrsou. Di dos, en bèrdat e plan ku bo tin ta wak ora e hóben bin, kon bo por yud'é pa fasilitá su binimentu bèk. Pero bo tin un komponente kompliká. E merkado hulandes òf e merkado merikano ta paga un accountant otro fe fe Kòrsou. Ke men den proseso di hóben bay studia, hopi personal, ami ta kere bèrdat hóbennan bin ta bon. Pero un kos ku komo gobièrnu òf sektor privá nos no ta hasi uso di dje ta bo tin un brain ei riba. Si bo mester proyekto, si bo mester idea, di komo no ta hasi uso dje brain ei riba ei. Anto einana nos ta bezig ta akumulando data, paso ban ku nos tin un diskushon nada polítiko, kon ta drecha kaya mihó. Por ta nos tin diferente ingeniero trahando asta ku nan mes kompania eifó. Anto ki nos ta hasi? Nos ta hasi uso dje konosementu ke yuitera tin bibando einan pa e por yuda nos, pasobra ta tur bialo bo por trèk tur e hóbennan ei bien einan. Tin a forma biba einan na a kasa. Dus ami e konsepto di brain drain mi ke pa nos Jose, e brainnan ku nos tin, entonces si SSC mester sòru di e próksimo aña aki pa mi sa kuantu dje kapasidat, hende kapasidat mi tin, anto ki ora mi por hasi uso di dje sin tin mester lag'é bin abou. Ideal ta pa nan bin abou, pasobra ei e ta e ta generá e konosmentu internashonal ku esun lokal. Pero mi tin un miedu ku nos ta dje spantá riba ke mucha no ta bin, anto nos no ta hasiendo uso di kapasidat dje hóbennan ei. Pasobra e hóbennan ei, kaminda nan ta, nan ta funshonando sin fin. Maar mijn vraag ging eigenlijk ook over of SSC niet iets kan doen met zo'n studieschuld, om, omdat... Nos tin un proposishon ku nos ta presentá na gobièrnu pa en todo kaso bo por bo por mitigá e peso di esei. Awor, ami ta pone un realidat si ku nos tin den pais aki, si finansieramente bo no tin sufisiente fondo, tin momento bo tin wak kon bo ta tresé den balansa. Pero mi ta spera ora na yanüari nos presentá e proposishonnan na gobièrnu ku bo por haña ègt un balansa den dje. Dan een vraag over de aanname van studenten. Hè? Want vorig jaar was dat volgens mij dat er sprake van was dat er een opleiding in Nederland zou zijn die geen studenten vanuit de Antillen zou aannemen. Is dat nog steeds het geval of hoe is die situatie? Bo sa, ora m'a tende kos ei, m'a wak ku e e e instituto, anto e instituto di si un hende bisa un kos, esei no ka bin ku ta e instituto. Tur nos hóbennan awor ta aseptá na tur skol. Ku nan a pidi na Hulanda, nos tin un hasta na un dje lugar di bo tin drenta un boto bai Vlissingen, bo tin drenta un boto. Dus e asuntu di aanname nos no a sosode. Loke nos ta sinti ta asi ku tin momento, anto esei ta un kos riba nivel politiko mester atende, tin momento ku sierto skolnan ke e mucha kant en klar. Wak, un skol, anto hoy ta papia komo meneer di skol, si mi mucha sali for skol A bai skol B no, E problema dje mucha na momento ku ora aseptá na skol B ta pa skol B. Anto ki nos ta hasiendo? Nos tin ora tin skol hulandes dios no tresé pe no falta pe no tin nun defekto anto in kese kaminda. Esei ta imposibel pasobra bo no ta e tipo di hobennan ei. Loke tambe nos a kuminsá ripará ta ku tin skolnan na Hulanda ku no ta aseptá hobennan di skol avansá di sierto skolnan hulandes mes. Dus e e e mita ku e muchanan no ta wòrdu aseptá di niun. Ku no a wòrdu aseptá na skol, òf ta mucha por ehèmpel ku ta den un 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 tin e opleinan ku bo tin sta un portafolio, anto por ta bo portafolio no a a kumpli ku e eksigensianan di e skol, pero e eksigensia di e skol baña e ora pa inskribí. Dus nos no sinti ku niun skol hulandes a ninga. Nos studiantenan, nos ta sinti si ku nan ke pone un presion riba Kòrsou pa bo prepará e muchanan mas mihó. Anto pa Kòrsou bo mester prepará muchanan pa bai siña na skolnan superior mihó. No pa siña na Hulanda òf na China, pa siña na skolnan superior. Anto einan ta asertividat, critical thinking, anto kon mi ta solushoná problema. Esei si ta un kos ku ta na kas aki nos mester traha riba dje. Danki meneer Hart. Prome ku nos sera e konferensha di prensa nos ta pasa palabra pa Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heyndor pa su ultimo palabranan. Meneer van Heyndor. Danki Corin. Tur ku a sigui nos via dje media aki, mi ta spera ku bo sa haña sufisiente informashon awe. Nos a tende tòg interkambio riba diferente tema. SSC ultimo añanan a pasa den su retonan finansiero tambe, pero e ultimo dos añanan aki e parti di kobransa a kana hopi bon, pero ainda nos no ta na SSC kaminda nos kier ta. I pa mi un dje preokupashonnan hopi grandi ta ku nos hóbennan tin ku kuminsá nan bida bèk despues ku nan a kabi studia ku un debe asina grandi. Anto hopi bia nos no ta para ketu na esei, pasobra komo hóben pa kabi studia bo tambe tin un deseo di kumpra un outo, un deseo di kumpra un kas. Anto esei ta e motibu ku mi a pidi SSA, manera señor Justiana a bisa, pa nos kuminsá bini ku alternativanan kon nos por aliviá e hóbennan. Anto mi ta spera ku poko poko pero sigur nos por bai yega na solushonnan kaminda en bèrdat e hóben ta paga bèk pero tambe e por kuminsá su bida despues di studia ku un tiki mas fasilidat i ku su soñonan ke tambe a pone durante tur e añanan ke el a studia ei ku e por kumpli ku nan. Pero, manera mi a bisa, nos no a yega ainda, pero nos ta riba e kaminda i nos ta spera ku den kuminsamentu di otro aña nos por anunsiá kambionan den e forma di finansiá e studio. Danki, un dia bendishoná pa bosnan i manera nos a bisa SSA semper abrí pa tuma mas pa bo tin nesesidat pa haña mas informashon, pero meskos tambe serka nos na ministerio semper por pasa i nos ta yuda. Danki. Danki Minister. Danki na prensa ku tabata tei presente. Danki na e oradornan, Meneer Justiana i Señora Mendez Chirino pa nan presentashon. Danki na abo ku a sigui nos, sigui nos via e plataformanan sosial di Gobièrnu ku ta Kanal 84, YouTube channel, Facebook i Insta di Gobièrnu. Sigui pa e último desaroyonan i e presentashon dje awe. Danki pa sigui nos i pasa un felis atardi. Te un próksimo bia.